that the film was finished in France and you brought it to the Cannes Festival. And can you tell us a little bit about how it got there actually? Who was the contact person at the Cannes Festival, and under which condition was it shown there? あなたが作られたドキュメンタリーの中では映画が完成されてフランスに持っていかれて、そしてカンヌで上映されることになったという話ですけれども、一体カンヌ映画祭のコンタクトは誰だったのか、そしてどういう状況でカンヌで上映されたんでしょうか。It wasn't finished in France. It wasn't ever finished. フランスで完成されたわけではありませんし、いずれにしても完成をしなかった映画ですよね。And in all these years of working with the film, I've come to question whether it ever could be finished, or whether it ever should be finished, or whether finished even applies to a film like this. この長年私はこの企画と取り組んでくる中で、自分に問うてきたのは、この完成っていうのは可能なんだろうか、あるいは完成されるべきなんだろうか、このような映画は決して完成というふうに言えるのだろうか、完成という言葉は当てはまるだろうかという問いです。That said, it was brought in as finished a condition as possible to Cannes. Nick hand carried it. He hadn't even seen the print. It got out of the lab in the morning. He got on the plane with the print in hand, met me in New York, and off we went. そうは言っても、実際にどういうことだったかと言いますと、ニックはカンヌに手持ちでフィルムを持っていったわけなんですね。自分でまだ見ていない完成形、ラボから出てきたそのままに手に持って朝飛行機に乗って私とニューヨークで落ち合って、そしてフランスに飛んだという状況でした。He hadn't slept for 3 days, and he slept through the Cannes screening. 3日間徹夜でしたので、カンヌの映画の上映中寝てました。How he got it there, I know he showed the film to his friends at the Cinematheque, which would be Henri Langlois and Mary Mearson, the Lichtig sisters, Lottie Eisner, and somehow through those people he managed to get it invited to be screened out of competition as a work in progress. そしてどうやってカンヌで選ばれたかということなんですが、シネマテイクの友人たちに見せたんだと思います。アンリ・ラングはリーシティッグ、Lucy and 姉妹ですね。they both worked on Nick's films in different capacities. 彼女たち2人ともニックの映画の制作に関わってくれた人たちです。それからラディアズナさんなどがおそらく手助けをして、カンヌ映画祭のコンペ会で招待上映されました。その未完成作品、ワーキングプログレスとして、上映されました。So you will be the next question. 審査委員長のダンデリさんが手を挙げてくださいました。Suzanne, Nick Ray is one of my favorite filmmakers in entire cinema. We talked about it, I think, in New York one time. And I think his film is treasure of the cinema, mostly from the Hollywood, and New York or that kind of place. But it's I saw this film, with you or no, with this crew, a couple of minutes ago, finished it, or half an hour. Very original, very shocking, but amazing, for me, can make the film like this 30 years ago or 40 years ago. And including, I find that so many references from his other films, to this film. For example, in the title, the moment San is talking about it, I think it came from the, Last Man. From the beginning, the character, Robert Mitchell coming to home and trying to find the gun behind in a house. Or so many violent in the film, or so many, the rebel, relationship or freedom or craziness or everything came from so many other films aside from him. And I want to say, how about your opinion now after 35 years? The moment you work with him, and then this moment, everybody forgot this film and film is being the shelf, and the moment you start to, remake it again as a, just bring it up as
restoration or this or that until to now. How much you change your idea or your opinion or your eyes with this film now? And what is, from that beginning until to now as an independent audience filmmaker actually? Can you let me translate? ニック・レイの映画は私にとって世界中の映画の中でも一番素晴らしいと思っている映画で、このことについてはニューヨークで前にお話ししたことがありますけれども、まさしくそのハリウッドやニューヨークの、映画関係に関わっている人たちにとって非常に大きな宝物のような映画だったと思います。そしてこの「We Can't Go Home Again」はさっき私仲間と一緒に見せてもらったばかりなんですけど、非常に大きな衝撃を受けてました。あまりにもオリジナルだからです。30年前40年前にこのような風に映画が作れたということが私にとって大きな驚きです。でもう一つの驚きは自分の作品についてのレフェレンスをこの映画の中でたくさん見ることができると思います。タイタンラスティメント、はい、死のロデオですね。中でロバート・ミッチェルのシーンがありますけれども、これに対するレフェレンスが映画の中に見られました。あるいは暴力、あるいはその気違い沙汰のようなクレイジーネスのようなこと、あるいは自由に対する考え方に彼の他の映画の中に出てくるいろいろな要素がこの映画の中に盛り込まれていると思います。そこで質問なんですけれども、35年後の今あなたはこの映画についての考え方はどのように変わってきたでしょうか。最初にこの企画に関わり始めた時代から、そしてこの映画がみんなから忘れ去られてお蔵入りされてしまっていた時代、そしてリメイクをすることになった修復をすることになった時代の今に至るまでのあなたの考え方の変化のようなもの、目がどのように変わってきたかということを知りたいです。That's a really good question, and I'll try to answer it honestly. When Nick first made the film, I can't say that I fully understood what he was trying to do. And there were aspects of the film that were very uncomfortable for me. The level of self-exposure on Nick's part at a time in his life that he was not in great shape was uncomfortable for me. とてもいいご質問なので、なるべく正直にお答えしたいと思うんですけれども、実はこの映画をニックが初めて作った時に私自身が十分に理解したとはちょっと言えないと思います。いくつかのその映画の中の要素は私にとって心地の悪いものでした。例えば、人生においてあまりいい調子ではない時代だったニックさんにとって自分をあらわにしていく、その自分を、無防備にさらしていくという部分が私にとって心地よくない部分でした。Over the years, as I continued to try to work with this film, I thought for a given period of time, well, I'll clean it up. I'll go back to the original materials and make it look better. この長年をかけて作業を進めていく中で、元の素材に戻ってきれいにしていこうという思いがまずありました。Nick and I together had cut a shorter version in 1976, and the narrative structure in that version was tighter than this one. And I thought I would use that narrative structure and recut the film according to that narrative structure. 私はニックと共に作った短いバージョンがあります。1976年に一緒に作ったバージョンがあるんですけども、その中ではその物語の構造がよりタイトになっているバージョンでしたので、当初私はこの短いバージョンを使ったその構造をそのまま利用して、このニューバージョンに利用しようと思っていました。In a way, I'm grateful I didn't get the chance to do that. ある意味ではそれをする機会がないままで、感謝しています。することがそういうする機会が巡ってこなかったことを感謝したいと思います。My relationship to this film has been ambivalent. It's been a very heavy load to carry on my back, to be very honest with you.
この映画と私の関係は猟奇的なものです。正直に言えば非常に重い荷物を背負ってきた思いがあります。I have my own work to do, and the persistent rejections that this film received over the years when I was trying to raise money for it were painful. 私には自分自身の仕事もあります。そしてこの映画の修復を手掛けようと思って幾度も支援を求めていく中で断られていく断られたこと自体が非常に大きな何度も痛手を私は思いました。A part of me would have preferred to leave it behind. 私の一部分はもう忘れ去って後にしたいという思いがありました。But the film has a life, and it was like a child locked in a closet, screaming to get out. ですがこの映画には命があります。まるで小さな子供が押し入れに入れられて、出してほしいと叫んでいるようなそんな命があったんです。It really was not going to let me go. この映画が私を手放せなかったんですね。So when I took it up again, and this time through the grace of Marco Muller of the Venice Festival, found a way to get it done. I entered into the project with a lot of questions. ですので、気を取り直してもう一回これを取り組もうよというふうに思った時にベネチア映画祭のマルコ・ミューレルのおかげで、前に進むことができました。その時に私は、たくさんの疑問を質問を抱えていました。How best to honor Nick's intentions in the restoration process. 修復の過程の中でニックの意図、目的をどのようにして尊重できるだろうか。How clear was Nick about his intentions? ニックは一体本当にその意図、目的をはっきりしていただろうか。I was also very curious about the kids and what had happened to them and how they had digested this experience with this guy. また学生たちその後どうなっただろうかということに興味がありました。果たしてこの男との経験をどのように彼らは消化してきたのでしょうか。These were some of the questions that I brought to the process of making the documentary. こんな疑問を抱えながら私はドキュメンタリーの制作に取り組み始めたんです。What I discovered in the course of making the documentary was that, well, let me start by saying that Nick had a peculiar habit, one of many, but he had a particular habit of turning on a tape recorder whenever he was talking to anybody. Whenever he was talking to himself, he just turned on a tape recorder. それはまさに発見のプロセスのスタートだったんですけれども、例えばですね、ニックは非常に不思議な習慣を持ってました。誰かと話をするときも必ずテープレコーダーを回していたんですね。独り言を言うときも、一人語りするときも録音していました。So we have a whole bunch of tapes of Nick talking. そのわけでニックの語りの録音テープはものすごくたくさんあります。And I started to listen to them. We transferred them digitally, we digitized them, and I started to listen to them. そしてそのテープをデジタル化して聞き始めたんですね、初めから終わりまで。It was an eerie experience. It was like Nick was talking to me from wherever he is. とても不気味な体験でした。まるで彼がどこか世から語りかけてきているような感じがしたんです。Because he answered every one of my questions very directly, very clearly, in his own words. So there was really no disputing. He knew exactly what he was doing.
彼は私の質問に一つ一つ答えてくれました。非常に直接的に、そして非常に明快に、そして自分の言葉を使って答えてくれました。そこには全く、反論、異論の余地はありませんでした。彼は映画作りの中で自分が何をしたいかということに対して全く迷いはなく明確だったんです。By the time I finished the documentary, I was 1,000% convinced that this film is a landmark film. That the fact that it's now being seen at this particular time in history is perfect. Because the circle that began with the withdrawal, with the political confrontations, then the withdrawal from political confrontation in the early 70s, the failure, in a sense, of our generation, is now being taken up again by the next generation with the Occupy Wall Street movement, with what's happening in Egypt. It's happening all over the world, and it's happening spontaneously, and the coincidence of the release of this film with this kind of activity, to me, is no coincidence. そして私はドキュメンタリーの制作を終了した時には「We Can't Go Home Again」という映画は、記念碑的な映画であるということに私は 1000% 確信を持ってました。しかも今見せることっていうこの歴史の時代の中の現代において見せるっていうことがなんて完璧なタイミングなんだろうかということに気づかされました。というのは歴史というのは一つのサイクルを経てきているわけなんですね。その、かつて対抗文化のようなものが盛り上がって、そして若者たちが引きこもってしまった70年代の初頭の頃、私たちいわば私たちの世代の失敗のようなものを経て、現代においてはまた新しい世代がそれを引き継ごうとしているではありませんか。例えばオキュパイ・ウォール・ストリートの運動、あるいはエジプトで起こっていること、世界中で今、勃発しつつある あらゆることがごく自然に、そして偶然とも言えるようなタイミングで今起こっているわけです。この時代においてこの映画が発表されるというのは決して偶然ではないんじゃないでしょうか。So I want to ask you, one, does that answer your question? And then I want to ask all of you, do you relate to that? Does that make sense to you? そこで今のナネキさんご質問にお答えできたでしょうかというのが一つの問い。そしてもう一つはここにいらっしゃる皆さん、私が言っていることは、納得できますか？まっとうなことでしょうか？ As a filmmaker, for me, yes. As a filmmaker, I think if you know, there's a whole film about diary about the angry man. He don't care about he die. He just want to do anything he believes, and that's the reason I loved it. 映画作家としてははいというふうに言いたいと思います。怒れる男が死んでいったという物語、死んでいっただけではないということを私は信じています。ありがとうございます。